Ондар, қыздар, құрметті көмейшіктер, біз сіздерді қарайды шын керек. Өздеріңізді білетін шығарсыздар, Мәскеуге барған кезде, қысылып бара жатқан кезде жайдан маңдашын қарайды шын керек. Ол үшін біз сіздерге өзіміздің алғысымызды білдіреміз, өйткені Қазақстанда бізде осындай база бар, бізге осындай көмек болады. Жігіттерге кейбір мысалға біреулердің әзілдері бізге керек болатын болса, звондап хабарласып біліп тұрамыз. Енді ешкім қарсы болмайтын шығар, өйткені түсінесіздер, иә? Бұл да біз бірден айтып алайық бүгінгі кеш біздің әңгімеміздің басында. Мен не айтайын сіздерге, жақсы әзіл тілейміз, маусым жақсы өтсін. Айтқан дұрыс айтып кетті, әзілдер туралы біз негізі себебіміз келген себебіміз сол, сіздерге рахметімізді айтып, осылай ренжімейтін шығарсыздар енді. Осы сезонды да аламыз деп.